Halo guys, hari ini kita akan mainan berdasar dengan pasir-pasiran burung. Oh, bentuknya burung, Al. Hari ini ada berdasar sama eskavator ini. Nanti buat kerjain ini. Nah. Ini mau ngapiin pasirnya dulu. Oh, dirapin. Mau dibawa kemana? Al, mau dibawa kemana? Mau dipindah. Oh, mau dipindah. Gantian lagi. Kok nggak ada truknya, Al? Oh iya ya guys, lupa saya ya guys. Ini lagi. Bip bip. Bip. Bip bip. Bip bip. Ditaruh di bak. Ini pura-puranya pasir tapi bentuknya kayak burung ya, Al. Burung kecil-kecil ya? Lagi? Ini. Kecil banget. Origami nih, Al. Origami namanya. Origami itu Tapi kayak permen. seni, iya kayak apa permen? Kayak permen warnanya. Warna-warninya ada kuning, ada. Ini udah mau habis. Akhirnya sekarang main nipit. Oh, banyak banget. Mau bikin apa? Jalan. Mau bikin jalan? Mau ngaspal? Dirapiin. Habis itu disadar. Bibit. Udah, tapi jalan yang lain belum diperbaiki ya. Yang lain belum diperbaiki. Ini mau dirusak dulu. Yang lainnya mau dirusak. Kok dirusak? Yang lain, toh ini pelaku lain jadi yang lain. Oh ya. Udah ke yang lain baru mau umpahin lagi. Halo guys. Ada dua banda.